ada itu kan? Kayaknya enggak juga ya. Enggak nih. Hah? Pindah-pindah kameranya ke depan. Iya. Kena wire itu. Andai balang babumu dari jauh dan sangko awan lata kicu jenai ruponyo kurang benci dan sangko sayang kabatin lu konyo turiakan nandape mangamwe ambut dan jadinyo sai denai manarimu uluran tangan dari Tuhan beban saiko mangku dinamu kironyo racunan babiso lah tak minum lah denai makan nang kini malam kue kamui dalam dado. Koden tahu dari dulu Joliko si baik Tuhan Padoden hilang malu Biar mati ndak makan Kini ala tak dorong Tangan ko manarimo Den tanggung sansaronyo kadi banggakan tapi Tuhan nan gigi bandiai ngabaragi kini terasa pedih Sambul. Sadenai manarimo uluran tangan dari Tuhan dan bansai ko mangko denamu kironyo racunan babiso lah tak minum lah denai makan nakini mangamue hangui dalam dadomo. Koden tahu dari dulu Joliko si baik Tuhan Padoden hilang malu Biar mati ndak makan Kini ala tak dorong Tangan ko manarimo Den tanggung sangsaronyo dia dengan tahan nyampang aku tinggi dia kadi banggakan tapi Tuhan nan gigi bani aina baragi kini terasa pedih Jamal. Oh, Apis dari Monte sedang menonton ya. Kita lengkap marganya di sini ya. Pak Naga, Sembiring, Stimorang. Ini marga Stimorang nih lagu Minang ya. Habis sudah. Habis sudah. Apa? Pulang Lauda. Kali ini Martin dia bawakan lagu Pulang Lauda ya. Biar kita pulang. Ini mantap penyanyi dulu nih ya. Pulang
Polda. Itu tuh.